Le tuihsun ni ah Pathian thawhsal ni thianghlim ah amah thu thawi thazaang la tlang ding ih caan ṭha sunglawi zet in petu, damnak cahnak in petu Pathian hmin thangṭhat um sin seh. Amen. Tuiṭum ah ih Pathian zaangfahnak ruangah kei khal FCFS ah ra leh thei in caan ka hman thei hi tamzet ka lung a awi a si. Cun tawk ih FCFS sungtel zate siseh, cun hruaitu zate khal in ṭuanvo ziangkim in lak ih cumi parah lungawinak tamzet ka nei fawn. Ih ṭulsammi tete ziangkim keimah hrang lawng hman si loin ka innsang, ka fale, ka nupi le hrang tiang khal in duhsaknak in hlanmi pawl zate hrang khalah lungawinak tamzet ka nei si ti kha hitawk hmun ihsin malte run tarlang ta ka duh. Hivek kan boruak ruangah hin tong aw thei ding zat tla kan tong aw thei lo ih, hmuh thei ding zat tla kan hmuh lo ih, di a riam lo zetnak tla um ko ding. Asinain ziangkim Pathian lairel le Pathian ih khuakhan a si ruangah lungawi takin ih kan cohlang khawm khal a ṭul ih kan cohlang rori ding khal ka zum a si. Le tuihsun ah kan zoh khawm ding ih ka hrilmi thu hi Baibal pumpuluk ih a center bik a simi cross thuthang ṭha thinglamtah thu thotho hi a si ding ih kan zaten hi thu ah hin kan tla fel rori ih hi thu ah hin lungawinak, hnangamnak, cahnak thar hi a um ringring a si. Huham a um ringring a si. Curuangah tuihsun ah ih thinglamtah thu thawi pehpar mi thu kha kan run zoh hrih sal ding ih reldan le simdan khal a phunphun in Baibal ah a lang ih cumi cu hmuhsaknak zawng khal in, a cafang zawng khal in, cun, thuanthu vek zawng khal in, cun, amah, Jesuh Khrih thinglamtah parih a thihnak rori hmangin tiin Baibal sungah in thinglamtah thu hi kilkip in Genesis ihsin Thuphuan tiang a center, a laimuril bik hi thinglamtah a rak si. Curuangah tuihsun ah ih Baibal bungcang pahnih te ka run siar ding ih cumi pahnih ihsin thulu le thuhram pawl kan run la tlang ding a si. Ka run siar duhmi kuatkhat Korin bung 1 cang 23 le John bung 3 cang 14 cang 15nak ta a si ding. Kuatkhat Korin bung 1 cang 23nak ka run siar ding. Asinain kannih cu Khrih khenbet thu kan sim a si. Cucu Jew pawl hrangah tluknak a si ih Greek pawl hrangah cun aatthlak a si. Hitawkah Paul in kannih cu khenbet a simi Khrih thuthang ṭha hi kan phuang a si. Leilungtlun fimthiamnak, leilungtlun ih minung pawl ih ṭongkam thiamnak pawl thawi mi an lak ih mi neh ding ih an tummi vek kha kannih cun kan tum lo. Cu hnakin ralring zetin minung ṭongkam le minung thiamnak in thinlung la tum si loin minung lamdan ih aatthlak a simi, minung ruahdan ih a cang thei lo a simi, Pathian ih fimnak thuh awknak khenbet a simi Khrih thu hi kan phuang sawn a si a ti. Curuangah tuihsun ni ah thinglamtah parih Jesuh Khrih a thihnak thu le Jesuh Khrih thinglamtah parih a tuar, phum ih a um, a thawhsalnak, himi zate hi cross thu ti khalin kan ko thei, zaangfahnak thu ti khalin kan ko thei. Ziang va si khale thinglamtah thu tiah kan Lai ṭong tein kan run ti ko pei. Tuihsun ih a thulu ahcun a Baibal ih a ngan vek tein Khrih khenbet thu, Jesuh Khrih khenbet a sinak thu timi te kha thulu ah tar ka duh a si. Cucu kuatkhat Korin bung 1 cang 23 kan siar zomi ah khan a ummi a si. Cule kan simfiang theinak ding hrangah a cafang pawl le himi khenbet Khrih thu kan zoh sirhsannak ding Baibal cu John bung 3 cang 14 cang 15nak ta a si ding, ka run siar ta ding. Cule Mosi in ramṭhing ah rul a tar bangin minung fapa khal tar a si ve ding. Cutin zokhal amah a zumtu cu siathloral loin kumkhua nunnak an neihnak ding hrang sawn ah a si. Hi John bung 3 cang 14 cang 15nak ah khan Jesuh Khrih khenbet a sinak thu le nelrawn ramcar ih Israel pawl thulun lonak ruangih rulcuk, rultur nei tur ih thi ding an sinak thu ah Mosi hmangin Aaron ih tuahmi darrul tar a sinak hmangih luatter a sinak thawn khaikhin a rak si. Cumi thu kha sirhsan in khenbet a sinak thu kha tuihsun ah kan zoh tlang ding. Thlacamnak ka nei ta hrih pei. Cungnung bik Bawipa kan Pathian, lei le van le sersiammi thil hmuahhmuah le minung hmuahhmuah, thu hmuahhmuah Baibal sung ummi khaikhawmnak le a laimuril bik a simi thinglamtah thu tuihsun ah kan zir tlang ding. Thlarau Thianghlim Pathian, nangmah in in zirh in kan nunnak ah cuih thinglamtah thu cu kan hrampi, kan nunnak, kan catuan, kan thu dunglam hmuahhmuah ziangkim thinglamtah a si zia in fiangter hram dingah na zaangfahnak ka lo dil a si. Jesuh Khrih hmin thla ka cam si, ka Pathian. Amen. Le cross thu hi thuthup tiah kan rel ṭheu. Cross thuthup kan ti. Cucu ziang ruangah thuthup ti kan hmang ti a si le, Kuatkhat Korin bung 2 cang 7nak ah khin hitin Paul khal in a rak ti. Cu hnakin Pathian fimnak cu thuthup hmangin kan sim sawn a si, a ti Paul in. Pathian fimnak cu thuthup a ti. Ziang ruangah thuthup a si ti le, mitu ah kan siar zo. Hi mi thu, thinglamtah, Khrih khenbet a sinak thu hi Jew pawl hrangah cun tluknak a si. Ziangah Judah pawl cun Messiah a rat tikah a run hai ding ih mangbangza Pathian a sinak, daihnak siangpahrang a sinak, anmah zate hrangih kumkhua ih Pa sinak dinhmun thawn Israel pawl kha ram tung dingsak tahratin, hruai tahratin, leilung tlunpi ah Messiah timi hmin in leilung tlunpi uk ding, cumi rori kha an rak bawh. An rak bawhmi cu a tum, a nasa, a maksak, huham ih khat, cumi rori dingin Messiah kha an rak bawh a si. Si, an bawhnak zin khat ah cun a sual lo. Thuthlung hlun khalah ngan in a rak um. Asinain an rak hmuh ṭhelhmi cu cuih Messiah cu Jesuh timi hmin in leilung tlunah a rat tikah an rak ṭhelhter riai a si. Curuangah thinglamtah parah Jesuh Khrih cu khenbet a si tikah hi khenbet anmah rori in khenbet aw tiah an rak au ih an rak khenbetmi thu cu nang hrangah, nannih hrangah, leitlun hrangah rundamnak a si. Pathian ih catuan thiltum hmuahhmuah cu cutawkah senṭha in a funkhawm aw thluh a si timi kha cohlan dingah an hrangah cun bahnak a si, tluknak a si. An ring thei lo, an cohlang thei lo. Cun Greek mi pawl hrangah cun aa thlak a si. Ziang ruangah mi pakhat cu misual pawl that ṭheunak Calvary, Golgotha, luruh tlang timi ah an khenbet ih misual pawl lakah nasa takin hriamhma tuar in a um ih cuih thu cu mitin hrangah damnak a si, mitin hrangah luatnak a si. Pathian cu minung ah a ra cang ih an ruat thei lo. Cucu aa thlak a si. Paul tla kha hi thu kha a sim tikah Felix timi pa in ziang a rak ti ti le, tam tuk na zir ih na zirnak in a lo aater a si, tiah Paul kha a rak ti dah a si. Agrippa thawn a thusimmi Tayayung ah a thu an ngai tikah, tam tuk na zir ih na aa. Paul in ka aa a si lo, ka aa a si hrimhrim lo. Himi hi ruah tlak taktak thu a si. Buaipi tlak, nasa tak ih hawl tlak thu a si, tiah Paul cun a run ti. Agrippa cun ziang a run ti ve, Herod cun, nang hi rei lo te sungah Khrih dungthluntu siter i tum i siter zikte leuleu ual a rak ti. Paul in ziang a ti? Aw, tui cikcin ih ka tuarmi siar lo ahcun maw, Khrih dung ka thlun ruang ih cikcin ih ka tuarmi te hi cu tel loin, zozo khal ih Khrih dungthluntu siter thluh sehla, nangmah lawng hman si lo, midang hmuahhmuah khal ih si thluh hai sehla ka duh a si. Paul ih a thusimmi lai muril cu ziang a si? Thinglamtah par ih Khrih khenbet a sinak thu ihsin irhsuakmi nun. Cumi rori kha Paul in a rak uarmi a si. Curuangah thuthup a si tiah a rak ti. Cuih thuthup cu Pathian in, Pathian amai fimnak cu thuthup hmangin kan hnenah a phuang ih cumi cu kan sim a ti. Asinain minung hrangah cun aatthlak a si men thei. Tuini ah u le nau le nu, thinglamtah par ih Jesuh Khrih a thihnak hi a thuk tuk lawmmam. Hi cross thu, thinglamtah thu hi famkim in theih thluh ti cu a um lo ding nain, tuizing ah, tuini ah thazaang ka pe duhmi cu ziang a si ti le, hi cross thu hi kan theih deuh deuh tikah kan nun hi tuah ṭhat in a um ih, kan nitin nunnak khal hi rem ṭhat in a um ih, vanlam mi, vanlam nun, vanlam Pathian ih nemhngetmi kan sinak hi nasa sinsin in kan thei deuh deuh si. Curuangah tuisun ah Khrih khenbet thu timi kan zoh tlang ding ih, hi John bung 3 cang 14, 15nak te hi kan sirhsan ding, a thuanthu kha Thuthlung Hlun ta ummi kan run rel ding. A pakhatnak ah ka run rel duhmi cu rul tar a si vekin mi fapa khal tar a si ve ding. Rul tar a si vekin Khrih khal tar a rak si. Ṭongdang kan ti si le, rul cu thingpar ah an rak thlai ih, cu vekin Jesuh khal thingpar ah thlai a rak si ve ding timi khaikhinnak thu kha a pakhatnak ah ka run rel ka duh. Von ruat rero sehla, rul timi cu ziang a si? Rul timi cu Satan hmuhsaknak a si. Asinain ziang ruangah rul le Jesuh Khrih kha khaikhin in hitawkah a run rel a si pei? Ngaingai te tiah cu an na zetmi si. Rul timi cu Satan hmuhsaknak a si. Bible pumhlum ah kan zoh a si le Satan kha rul, rulhreng, cun a dungthluntu pawl tla rul cithlah, rul fate tiah kawh a si ṭheu. Asinain rul hmuahhmuah kha Satan ti thluh ding cu si cuang lo. Mah lawngte Satan hmuhsaknak ah rul hi hman ṭheu a si. Cumi Satan hmuhsaknak ah rul hmannak hmun ah ziang ruangah Jesuh, rundamtu, sual nei lo, Pathian nung, rul thawn khaikhin a si. A va na em ti uh law, mangbang umza zet a si. Ziang ruangah rul ngelcel thawn Jesuh kha khaikhin a si? Ziang ruangah rul Satan, Jesuh Khrih kha Satan aiawh hmuhsaknak tiin ruah pang olte cumi hrangah a si lo. Minung pawl cu kan tluksiat tikah Satan dung kan thlun ih Bible in nannih cu Satan ih fa nan si, rul ih cithlah nan si, tiah Bible ah fiangtein a rak ngan. Curuangah Jesuh Khrih cu nang le kei rul hrin, rul cithlah, rul dungthlun, rul mi sinak kha Jesuh in a rak lak ruangah nang le kei aiawh in, nang le kei dinhmun in rul cithlah sinak thawn thinglamtah parah a rak thi ruangah rul tar a si vekin Jesuh Khrih kha thingpar ah tar a si ding a tinak a si. A na ngaingai si himi hi. Pathian thianghlim a ral rul a simi Satan vekin khaikhin in cuih rul sinak vek dinhmun in thinglamtah par thlai a rak si. Himi hin tamtak ka thinlung i khuai a si. Ziangahtile sual nei lo tuufano, sual a thei i thei lo, sualnak zianghman nei lo, sual tuah dah lo, thinlung thiang tukmi cu rul timi thawn khaikhin i thinglamtah parah tar a si ve ding timi cu a va na em. Cucu mi an rel hman a si lo, amah le amah a run rel bet lai a si. Nannih cu nan pa Diabol ih ta nan si ih nan pa ih cakhiarnak tuahnak nan duh. Nan pa Diabol ih fa. Anih cu a thawk ihsin laithat a si, thutak ah a ding lo. Ziangruangah tile amah ah thutak a um lo. Thuphan a rel tikah amai sinak vekin a rel. Ziangahtile anih cu thuphan pertu le thuphan ih pa a si. A tir ihsin mithat a si. Evi le Adam, minung thihnak ih hruaitu, mithat, laithat, thuphan ih khat a si. Cucu nan pa a si, tiah Jesuh Khrih amah rori in minung pawl hnenah a ṭong cu maw? Amah thotho in ziang a ti hrih? 23, Matthai a fate 33. Nannih rul pawl, rul ngan cithlah pawl, ziangtin hell thuṭhennak ihsin nan luat thei ding? Hremhmun ih tuarnak ding, thuṭhennak ding, ziangtin nan pumpelh thei ding? Nannih cu rul rual nan si. Nannih cu rul ngan cithlah nan si. Jesuh Khrih minung pawl kha rul cithlah, rul pawl. A hleice in tawk ahcun Farasi pawl run timi si. Asinain zapi hrangah ka run la mai ding. Kan zaten Farasi mi fel bik hman Pathian hmai ahcun zianghman an si lo. Rul cithlah, rul ngan cithlah, rul pawl an si. Curuangah rul timi in Jesuh Khrih thawn khaikhin a si tikah khan ziang si a hmuhsak ti le, thinglamtah parah rul a simi keimah, rul cithlah a simi keimah, rul cithlah a simi leilung tlunmi pawl hrangah rul an rak tar vek khan Jesuh Khrih khal kha tar a si ve ding a run tinak a si. Ziang ruangah rul cu tar a ṭul? Khaikhinnak in kan run zoh hrih ding i, rul tar a si vekin Jesuh tar a si ve. A rul sinak cu ziang si? Misual keimah, rul cithlah ka sinak Jesuh Khrih in a rak tuar tinak a si. Ziang ruangah cui Jesuh Khrih cu, sorry, rul cu tar a rak ṭul? Hitawkah a tartu kha Mosi in ramṭhing ih rul a tar bangin a ti. A tartu kha Mosi a si. Mosi cu John bung 1 cang 17nak ah ziang a ti? Mosi hmangin Pathian in dan a rak pe. Mosi cun dan petu hmuhsaktu a si. Ziangahtile dan cu Mosi hmang ih pek a si. Mosi cu dan thawn ṭhen theih si lo. Ziangah Pathian in Mosi hmangin dan a rak pe a si. Cumi Mosi hmangin dan a rak pek tikah mipi pawl hnenah dan cu a pe. Asinain zaangfahnak le thutak cu Jesuh Khrih hmangin a ra. Kan vun zoh hrih ding hitawk kha. Hitawk ah Jesuh Khrih le rul kha a run khaikhin. Mosi in rul kha a rak tar. Ziang ruangah a tar? Hmaisa kan run zoh ta ding. Pathian in thupek a pe Mosi hmangin. Mipi pawl cu cui Pathian thupek pahbal in tawi zong kan ti a si le, Pathian ah an phunciar in, Egypt ram ah um ta ning na maw? Hi vek kan tong lo ding. Egypt ram ih kir sal ding tiangin anmah lakah hruaitu an hril ih, Mosi dohkal in le Pathian dohkal in kir nak duhnak thinlung tiang an rak nei tikah Pathian a thin a heng. Hitawkah hin Bible ka rak siar ve sunte ah rawl an nei lo ih an vuivai. Pathian in cawhkuan a pe lo, rawl a pe. Zaangfahtu Pathian a sinak, theithiamtu Pathian a sinak hi ka tep nasa. Kan ṭulmi ngaingai a si ruangah complain ca lo, ngai te cun complain ding kan si lo. Pathian a thei, kan dil hlan man a thei. Asinain an complain. Pathian in manna a pe, mangbangza rawl a si. Zate hrangah ṭha, naute hrangah, upa hrangah zate. Cutluk ih rawl ṭha hi leilung tlun ah um dah lo. Ralkap mi dotu ding hrang khalah a har ah ṭha tuk a si, nauhak tete hrang khalah ei theihmi rawl a si fawn. Rawl ṭha tuk a si. Multivitamin tel cia kan ti kei cu. Manna a rak pe. Tidai an neih lo tikah, ti in ding an neih nawn lo ih an buai tikah an au kio ciamco ih Pathian Mosi hmang, lungpi hmangin tidai a rak pe hlan. Cawhkuan zianghman a pe. Pathian in cawhkuan a rak peknak pawl ka zoh tikah, Pathian ih thuneihnak, Pathian ih lairelmi, Pathian ih hitin ti seh ti ih ṭhin theih lomi thil, cumi parah an buai tikah Pathian in cawhkuan a pe ṭheu. Cumi cu ziang si ka rel duh? Dan Pathian a ṭhin thei lo. Dan cun ziang a hmuhsak? Pathian thianhlimnak le Pathian i thinlung i a beiseimi demand khami hmuhsakmi si. Ṭhin theih si lomi cu. Tahṭhimnak ah Pathian i dan ahcun Mosi kha hruaitu a si. Mosi hruaitu a si. Cun Miriam le pawl in anih lawng maw hruai thei? Anih lawng maw leader si thei? A nupi le midum mi a nei, Ethiopia mi. Ti vekin hruaitu par an complain ciamco tikah Miriam tla kha pharnat a neih phah kha ṭhin theih lo a si. Ṭihnung tuk. Cu lawng a si lo, Aaron lawng maw puithiam ṭuan thei? Pathian in khanmi si. Asinain mipi pawl in Levi mi kan si ve si kannih tla, kan ṭuan thei ve si, an ti. Korah fale pawl, Korah hrin pawl, leikak sungah Pathian in a phinpil thluh. Aaron kianghrol a parter. Ṭhin theih lo. Cumi parah mipi an hel i an buai le ve tein ziang a cang? Pathian i nasa tak i cawhkuan a thleng a si. Ṭongdang a si, camsiatnak a thleng a si. Cumi cun ziang ka rel duhmi a si ti le, Pathian in kan sinak zawn le kanmah kan ṭonṭaihnak zawn i voikhat voihnih kan piahtana kan neihmi cu Pathian theithiam sak tuk nain dan thawn pehpar aw in amai sinak, amai duhnak, amah i catuan daih i eternity hrang i bikhiah a tuahmi ahcun bargaining a ngah nawn lo, zisit a theih nawn lo. Mosi hmangin dan a pe. Pathian thu an lung lo. Hi tawkah Egypt ram kir sal an duh tikah Pathian in rul pawl kha a thlah i an cuk a si. Cuk ciamco thlang. Nelrawn ramcar a si hi tawkah. Curuangah hi tawkah rul a tar ṭulnak san cu mipi pawl in Pathian hmaiah an sual a si. Pathian ah an hel a si. Cumi cu ziang a lang? Dan pahbaltu an sinak, dan thlun thei lotu an si. Mosi in dan a pe hai i cui a pekmi cun a kilhim lo. Dan a pekmi cun nunnak a pe hai lo. Mosi hmang i dan a pekmi cun minung pawl kha fel ko in a tuamdam thei lo. Tuini ah u le nau le nu, Galati bung 3 cang 10nak ah dan thlunnak a rinsantu cu camsiatnak hnuai ah a ummi a si. Dan thlunnak a rinsantu cu camsiatnak hnuai ah a ummi a si. Ziangahtile mi zokhal in dan sung i a ummi vek cekcin a thlun ringring lotu cu camsiat um seh, tiah a ti. Dan cu paih tiktik, tlin tiktik i thlun thei men ci si lo. A ringring in a zaten thlun ṭheh ṭul. Pakhatte a pahbal a si le a zaten a pahbal ṭheh a si. Pathian dan cu maw thlun famkim theih ci a rak si lo. Pathian in dan a rak pek lai rengreng khalah hi dan hi thlun thluh uhla, famkim uhla, ka hmaiah hin thiam co uh, tiah Pathian a rak pe lo rengreng. Dan a rak pek lai ah khan Pathian in puithiam hnaṭuan dan tla kha a rak pe a si. Amen. Puithiam hnaṭuan dan cu sual dan an pahbal tikah, an tluk an bah tikah, cui puanthlam ah ra tahratin ran pawl, tuu, me, caw, mi farah deuh pawl hrangah thuro le laileng, cutin raithawinak rak tuah ding. Cucu a zaangfahnak langter, sual thlahnak langternak a si. Hi tawkah minung pawl cun dan an pahbal i a tawi zawngin Pathian ah an hel i an sual ruangah rul kha tar a ṭulnak san a si. Cule cui rul an cuk a tuartu paohpaoh cu hitin kan ruat hnik pei. Khuk ah a cukna, taw ah a cukna, cal ah a cukna, an ih lai, an hngawng ah a cukna, an cuknak hmun cu kan thei lo. A bawng kherkher lo ding theih cia a si. Rul in a cuk hai. Ziangvek khuitawk hmun i cuk tuar an si khale thi ding an si. Rul tur a sia tuk, an thi rero. Pathian in kha luatnak ka lo tuahsak ding. Aaron kha dar rul tuahter awla mipi pawl i hmuh theinak hmun sang ah khan thlai awla cumi a zohtu hmuahhmuah in damnak, nunnak an hmu ding a si, tiah Pathian in a rak sim. Curuangah Mosi in dar rul a tar a ṭulnak cu ziang ruangah a si? Mipi pawl in Pathian dan an pahbal, mipi pawl in an sual ruangah a si. Cuvekin hitawkah Jesuh Khrih thinglamtah par ih rul tar a si vek ih tar a ṭulnak cu nang le kei misual kan si. Pathian ah dan pahbal zomi kan si. Pathian ah kan sual, Pathian ah kan hel, rul cithlah kan si ruangah tar tengteng a rak ṭul ve. Moses in dah rul a tar vekin Jesuh khal kha nang le kei hrangah kan bawhsiatnak ruangah tar a rak si ve. Cule mipi pawl cun cuih dar rul zuk cu an zoh tikah an dam ngaingai. Hallelujah! An dam ngaingai si. Cumi ka ruahmi cu cuih rul cun rul an thahmi pakhatkhat an tar a si lo. Rul tur nei pakhatkhat an that ih an thlaimi a si lo. Dar rul a si. Tu ṭheh kan zoh lai ding. Ziang a va si khal le Bawipa ih a pekmi damnak a si khami kha tuah copmi a si lo. Cun pakhat ka run rel hrih ding. Ramṭhing ah a run ti. Ramṭhing ah nelrawn ramcar ah Moses in dar rul kha a thlir, a khai, a tar. Hitawkah ramṭhing ah doctor dang a um lo, beiseinak dang a um lo, si leinak ding hmun a um lo. Hi rul tur nat damter, rul tur nat ihsin damter sal theitu an pawk ding le an pan ding um sun cu Moses hmang ih an Pathian hmen bak lo pan ding dang a um cuang lo. Khami zin lengah hi mipi pawl hrang ruahsannak hi a um nawn lo lawlaw a si. Curuangah cun ramṭhing ah a ti vekin Jesuh Khrih khal hi leilung tlunah ruahsannak dang a nei nawn lomi, cuih zin Jesuh Khrih thinglamtah par ih thlai a sinak, Pathian ih pekmi Jesuh, leilung tlun mi pawl hrang ih damnak, Moses hmang ih Pathian ih pekmi dar rul tar a si vekin Jesuh Khrih cu leilung tlun mi hmuahhmuah hi ramṭhing ah doctor dang, damtertu dang, bawmtu dang, nunnak petu dang um lonak hmun ah thi men ding ih camsiatmi sinak thawi kan tlanlen lai ah Pathian in van ihsin kan hrangah tar dingmi Jesuh Khrih in rak pe a si. Pathian min thangṭhat um sin seh. Curuangah Jesuh Khrih cu kanmah vekin, kanmah vek ih sual sungah, kanmah vek ih minung men lak ihsin thlaithat a rak si lo ih Pathian ih a pekmi God's provision, a titan tein a dang te ih Pathian ih tawlrelmi a si. Dar rul khal kha rul pawl lak ih ta pakhat an tar men a si lo ih Aaron hmangin Pathian in rul kha titan in a rak pe. That was God's provision. Jesuh Khrih kha nang le kei hrangah Pathian ih in pekmi damnak um sun a rak si. Moses in dar rul a rak tar tikah Aaron hmang ih tuah a si ih cumi cu pakhat lawng a si. A dang a um lo. U le nau le nu, a dang a um lo. Rul tar a si vekin mi Fapa khal tar a si ding, a dang a um lo. Rul a hmuh, rul tar a sinak kha Jesuh Khrih thinglamtah par ih thihnak a rak hmuhsaknak thotho a si. Leilung tlunpi camsiat sinak damnak hrangah pakhat lawng um. Pathian in cumi in pekmi um sun cu thinglamtah ih Jesuh Khrih thihnak hi si. Mipi pawl in an zoh tikah damnak an rak hmu ngaingai. Tar a ṭul. Ziang ruangah tar a ṭul? Moses in nelrawn ah, ramṭhing ah rul a rak tar. Moses le dan thu kan rel zo, ramṭhing thu kan rel zo, ruahsannak dang a um lo. Cun Moses le dan thu, ramṭhing thu, rul thu kan rel zo. Tuah tar a si a ṭul. Tar aw! Pathian thupek a si. Ziang ruangah tar kherkher a ṭul? Cumi cun ziang si? Mipi pawl hrangah fiangnak ding hrangah a si. Mipi pawl ih hmuh theihnak tlangpawng tlunah ret pei. An ret ngaingai tikah mipi pawl in ol takin an hmu thei ih an natnak hmun ihsin, an harsatnak hmun ihsin, an tonṭaihnak, an thihnak ding hmun ihsin an thlir theinak ding hmunah tar a rak si. Ret men a si lo, a ra thei thei, ra zoh aw. Si lo. tar a rak si. Jesuh Khrih khal thinglamtah kherkher ah rundam kan sinak dingah a tuar a ṭul maw si? Pathian ih lamzin a si. Pathian in ṭul a ti. Ziangah nang le kei in fiang takin Pathian in duhdawt ih kan sual man hi tlukin a rapthlak ih kan sual man a tuarnak hi tlukin a nasa a si ti fiang tak ih kan thinlung hmuahhmuah a zaten phong thluh ko ih fiang ko ih in sim theinak dingah Jesuh Khrih cu rul vekin tar a ṭul, tiah Pathian in a rak ti. Thinglamtah a khenbet a rak si. Cutluk ih fiang, cutluk ih hmuh ol, cutluk ih theithiam ding ol a um nawn lo a si. Pathian min thangṭhat sin seh. Bawipa Pathian in fiang tukin Jesuh Khrih kan hmaiah a pholang a si. Mualpho takin rul vek thawi tlai tahṭhim tahrat ih thinglamtah par ih kan Bawipa a thih tla hi cu a va na tak em. Rom bung 5 cang 8nak ah ziang a ti? Pathian duhdawt zia cu hitihin a langter. A langter dan tampi a um men thei. A langter dan tamtak a um men thei. Asinain hitin a langter. Ziangtin a langter? Misual kan si lai ah Khrih cu kan hrangah a thi a si. Misual kan si lai ah, nat kan tuar lai ah, rul cuk nat tuar ih thi ding an si lai ah, hitawkah kan Pathian in program a rak tuah ih Aaron hmangin darul tuah a si, Mosi hmangin tar a si ta. Cuvekin nang le kei khai, nang le kei khal leilung tlun mi hmuahhmuah sualnak sungah sual nat tur tuar in rul cithlah, rul fa sinak, rul sinak thaw ih catuan daih Pathian thaw ih hremhmun ih hlonhlo ding kan si lai ah van ihsin leilung tlun sem hlan ihsin Pathian cun program a rak suai ih cutin thinglamtah ah thi dingin Jesuh Khrih leilung tlun ah a suahter ih minung pianzia la in, sal pianzia la in, siahhlawh dinhmun in a ra ih mi a ra rian ih cutin thinglamtah thulunnak thihnak tiang a rak tuar ih cutin nang le kei cu kan sualnak ihsin in runnak ding hrangah Pathian in cuih zin cu a hril ta a si. Fiang takin tar a si. Thinglamtah par ah. Curuangah rul tar a si vekin Jesuh Khrih khal thinglamtah par ah tar a si zo. Rul a zohtu hmuahhmuah in damnak an rak ngah vekin Jesuh Khrih khal thinglamtah par ih tar a sinak ruangah nang le kei hrangah catuan daih in sual ihsin luatnak, sual ihsin damnak hi Jesuh Khrih ah um ta a si. Pathian min thangṭhat sin seh. Galati bung 3 cang 13nak ah Khrih cu kan hrangah camsiatmi ah cangin dan ih camsiatnak ihsin in rak tlen zo. Ziangahtile thingpar ih thlaimi pohpoh cu camsiatmi an si tiah ngan a si. Thingpar ah thlaimi cu camsiatmi a si. Jesuh Khrih cu thinglamtah par ah thlaithat a si tikah camsiatmi rul cithlah, rul pawl kanmah dinhmun ah camsiat tuar in thinglamtah par ah a rak thih tikah nang le kei cu kan par ih a ra thleng dingmi camsiatnak hmuahhmuah, rul cithlah kan sinak, rul fa kan sinak, rul phun kan sinak, Pathian doral kan sinak hi thinglamtah Jesuh Khrih in thih cil in a cemter ta a si. A va ropi em hi thu hi. Curuangah Bible kan von siar bet a si le fiang takin cuih thinglamtah ah Jesuh Khrih khenbet a sinak. Nelrawn ramcar ah Mosi in darul a tar vekin mi fapa khal tar a si ve ding. Cutawkah cun a pahnihnak ah ziang so rel ka duh. Thinglamtah Khrih khenbetnak ah Satan ih tumtahnak hmuahhmuah cu cemter in a um zo a si. Amen. A pahnihnak ah Satan ih a tumtahmi hmuahhmuah cu ṭhiatbal in a um ṭheh zo. Satan hi a fim tuk, hrokhrawl tuk tiau lo. Mi bum, mi that, mi phiar sawm a thiam tuk. Satan cu a fim hrokhrawl tuk ih Evi le Adam tla rak bum ih tuni khalah cumi cu hna a ṭuan ih in bum rero lai. Asinain u le nau le nu, Pathian a fim sawn a si. Amen. Pathian a fim sawn ruangah a tumtah, a tuah tummi pawl siatsuah rerotu Satan ih tumtahnak hmuahhmuah kha Satan nih a rak ruah ban lomi, Satan cun thihnak tiang kha hna a ṭuan i minung kha thi dingin a tuah i minung kha a that i, cuvekin thinglamtah thihnak khal kha camsiatmi sinak, mualpho tak le zianghman si lo dinhmun i thihnak a rak si ko nain Pathian fim dan cu, cui Satan i ka neh zo, minung cu ka that ngah hi, minung pawl cu an cem riai si tiah annih cun thihnak lawng tiang kha a hmu i hna a ṭuan Satan cun. Asinain Pathian cu ziang tluk in a fim ti le thihnak i lenglam ah thawhsalnak nun, thihnak i khatlam ral ah kumkhua i nungsalnak nun kha Pathian cun program a rak suai i a rak tuah ziar a si. Pathian hming thangṭhat sin seh. Satan a fim tuk i in bum ko nain Pathian a fim sawn, Pathian catuan daih i fimnak a neitu cun Satan i a hmuh ban lomi thihnak ralkhat lamah thawhsalnak nun in cui Khrih khenbetnak thu ahcun thawhsalnak khal a tel ci a si. Amen. Thinglamtah par Jesuh Khrih khenbet a sinak cu mangbangza in thawhter sal a sinak ding hrangah a rak si ziar e. U le nau le nu, thinglamtah parah Satan in Evi le Adam hnen ihsin ṭan i hna a ṭuan thawk i catuan daih i hremhmun le catuan daih i Pathian thawi ṭhen awk ding kan sinak hmuahhmuah a tuahmi hmuahhmuah i, sorry, Pathian cun thinglamtah parah Satan i hnaṭuannak hmuahhmuah a ṭhiat bal ṭheh. Curuangah Jesuh Khrih i thawhsalnak i a ummi thuthup hi Satan in a hmu ban lo, a thei ban lo. Anih cun minung hlun i Evi le Adam cithlah kan si, nu le pa cithlah kan si, misual kan sinak, kan minung hlun mizia lawng kha a ong. Cumi lawng kha a thei, cumi lawng hmangin hna a ṭuan thei a si nain nang le kei cu thihnak ihsin thosal, Jesuh Khrih a ummi nunnak pekmi kan si zo ruangah cui nunnak cu Satan in a ong nawn lo, a dai ban nawn lo, a tham ban nawn lo, a theihthiammi khal a si lo ruangah kannih cu thawhsalnak nun ah kan thosal i Jesuh Khrih i Thlarau Thianghlim pekmi Thlarau Thianghlim hmangin kan nun kan nun tikah Satan nih theih ban nawn lomi huham, thilti theinak, covo le maksak nun cu kan nunnak ah a thleng ta a si. Cucu Pathian in thinglamtah parah khenbet a si tikah rul vek i khaikhin si in thinglamtah parah khenbet a si tikah khan Jesuh Khrih in Satan i huham, Satan i cahnak, Satan i tuah theimi pawl hmuahhmuah thinglamtah a cemter ṭheh i a thawhsalnak ah nang le kei khal in telter ve i cuticun Satan i ban lomi, Satan i tham theih lomi, Satan i a tawk i tawk theih lo, a tong i tong theih lo, a dai ban lonak ah Pathian in in ret daih. Van hmun tla in toter i Pathian hnenah fa sinak le sungkua sinak le mithianghlim pawl thawn rocotu sinak ah Pathian in in tuah zo si, a hmin thangṭhat um sin seh. Satan in in siatsuah thei nawn lo. Khenbet thu ziang a si? Satan hnaṭuannak, Satan i cahnak a cemnak a si. Kolosa cun ziang a ti? Bung 2 cang 14, 15nak ah, kanmah dokalhtu le kan ral a si ṭheumi kut i nganmi thupek pawl cu a phiat lo. Cule cumi cu la in cross ah a khenbet. Ziangtin Pathian in dan pahbaltu kan sinak, dan i camsiatmi kan sinak, dan i hekmi kan sinak hmuahhmuah kha a phiat lo ṭheh, a cemter ṭheh. Ziangtin a cemter? Thinglamtah ah a cemter ṭheh. Dan i a thlenpimi, dan i a tuah theimi camsiatnak cu thinglamtah parah Jesuh in a tuar i a cemter ṭheh zo. Cu lawng si lo, ziang a ti ve? Cule uktu pawl le thuneitu pawl cu dirhthla in, uktu pawl, kan par i uktu a rak si ṭheumi sual, Satan, tisanak, cuvek pawl cu a dirhthla i cross hmangin cu pawl cu a neh i khenbetnak thu cun a neh i langsar zetin a mualphoter hai. Hallelujah. A mualphoter hai zo. Ziang khal an si lo zia Jesuh in a langter zo. Cucu hitawk i a mualphoter hai timi cu hlanlai ah kan rak thei ṭheu ding. Ziang a si ti le raltlan pawl khan, sorry, ral an rak do lai ah khan ral a nehtu khan ral an nehmi pawl kha an kai tahrat i cutin mipi hmaiah ral an neh zia kha an ra tlun tikah sal pawl tla kha an kai i mipi hmaiah an ra tlangzarh. Hi Cumi ram, cumi ram kan neih a si. Hi pawl hi kan hruaimi sal pawl an si. Cuih hruaimi sal pawl cu ningzak takin, ṭawnṭai takin, zianghman ti theimi nei loin, hren in, ṭen in, mualpho in an um a si. Cumi vek ṭongkam in si tawkah Jesuh Khrih cun Satan ih a tuah theimi hmuahhmuah, kan par ih a tumtah hmuahhmuah, mualpho takin thinglamtah khenbet a sinak thawn in tuahsak zo a si. Tuihni ah u le nau le nu, thinglamtah khenbet a sinak thu ah Satan cahnak hmuahhmuah, a fimnak hmuahhmuah, a tumtah hmuahhmuah, a huham hmuahhmuah ṭhiat bal ṭheh a si zo ih mualpho a si zia kha a tlangzarh zo a si. Ṭih nawn hlah uhsi. A netabiknak ah cuih thinglamtah ih Jesuh Khrih a thihnak cu ziang a si? John bung 12, 31 in 33nak ah, atu ah leilung mi pawl hi thuṭhen an si. Atu ah hi leilung uktu cu hlonsuak a si ding. Leilung uktu Satan a rel duhnak si. Hlonsuak a si ding. Cule kei cu leilung ihsin khaikan ka si tikah mi hmuahhmuah ka hnenah ka hip ding. Thinglamtah parah khan khaikan a si tikah minung hmuahhmuah ka hip ding, thilri hmuahhmuah ka hip thluh ding. Hitawkah ziang si a rel duhmi? Baibal ah fiangtein a run ngan. Cuti ih a sim tikah ziangti vekin a thi ding ti a langternak a si. A thi ding cu mualpho takin thinglamtah parah tar a si, thlai a si, thinglamtah parah mualpho tak ih ret ding a rak si ko nain Satan cun cutawkah nehnak ka co ding hmangah a rak ruat. Asinain Pathian ih fimnak cu hitin a rak si. Cuih thinglamtah parah thlai a sinak cu minung pawl hmuahhmuah kha amah hnen ih a laksal theinak dingah Satan ih a uk zomi, Satan ih a neh zomi, Satan ih a rak hruaimi, a hrualhrotmi, Satan ih kut hnuai ih sal a tangmi hmuahhmuah kha thinglamtah par ih khaikan a si tikah Pathian in a hip ih a la thluh sal a si. Pathian min thangṭhat sin seh. Jesuh in in la zo. Ziang hmangin? Khenbetnak thu hmangin. A va ropi ve. Curuangah Baibal ah fiangtein a run nganmi ziang a si? Cumi cu ziangmi hrangah a si? Mi Fapa cu thlai a si ve ding. Cuticun zokhal amah a zumtu cu zati hrangah a si. Open a si thlang. A zumtu, a cohlangtu, cuih thu a thei ih, aw, Jesuh cu i rundamtu a si ual. Thinglamtah par khenbet a sinak cu kanmah minung pawl hrangah, dan pahbaltu, mi thianghlim lo mi hrangah a si ual ti ih tangdor zet ih Pathian ih rundamnak a cohlangtu pawl hrangah cun siathloral loin siathloralnak um nawn lo. Satan ih thahnak, dan ih camsiatnak, misual rul cithlah, Satan fa kan sinak kha siathloralnak a si, a um nawn lo. Siathloral loin kumkhua nunnak an neihnak ding hrang sawn ah a si. Amen. Cu thinglamtah parah Jesuh Khrih cu khaikan a si le ve tein mipi hmuahhmuah cu hip a si ṭheh ih cuti amah lalram sungah khan a lutter thluh a si. Cutin kumkhua nunnak cu a tuah suak. Khenbetnak thu hi a va thuk in a nasa lawmmam em. Baibal pahnih khat te ka run siar ta ding. Curuangah kuat 1 Korin bung 1 cang 18nak ahcun, ziangahtile cross thucah cu a hloral rero mi pawl hrangah cun aatthlak a si. Si e, hi thu cu ziang ha? Cumi buaipi ciamco tlak ṭul. Minung fim, mifim, mithiam ih buaipi tlak si lem saw. Paul ih a rak ṭongmi kha ruah tlak taktak a si. Pacang ṭha buaipi tlak a si, tinak a si. Ziangahtile cross thu cu a hloralmi hrangah cun aatthlak a si. Sinain rundammi, a rundammi, a zumtu pawl hrangah cun cumi cu Pathian huham a rak si. Khenbetnak thu, cross thu, Pathian ih huham thupnak a rak si. Cuih cross cu kan la ih, Khrih cross khenbetnak Jesuh Khrih thu cu keimah hrangah a si, keimah ta a si kan la ve tein kan sungah Pathian huham thil ti theinak hna a ṭuan ih, Satan fa ihsin Pathian fa, Thlarau huham thil ti theinak in tuah ih, catuan daih in Pathian in nunnak kanmah sungah in pe. Dingfelnak laksawng in pe. Kawl cun ဖြောင့်မတ်ခြင်း, justification na ti mirang in. Khami kha the gift a ti. Reward ti a si lo. Hlawhman si lo ih laksawng, a lak ih pek sawngmi, a lak ih Pathian ih Jesuh hmang ih in pekmi a si. Cucu Jesuh Khrih ah Pathian in in rak pe. Khuitawk ah thinglamtah khenbet a sinak phum a thawhsalnak cross thu hmangin Pathian in rundamnak in rak pe a si. Ziangahtile Khrih Thuthang ṭha cu ka zahpi lo. Paul in ka zahpi lo ding. Himi zahpi a timi ṭongfang hi ziang thawn a pehpar aw tile, khalai san ahcun Roman citizen an si hi an hngalpi tuk, an tluangkhawnpi tuk. Curuangah kei khal hi Thuthang ṭha hi ka tluangkhawngpi tuk. Ka ngainep lamlam lo. Hi Pathian thu hi ka ngainep awknak hrangah ka ruat lo. Ziangahtile a zumtu pohpoh hrangah rundamnak ding hrangah Pathian huham a si. Gentile a si ah, Judah mi a si ah, Greek mi a si ah, an zate hrangah Pathian ih huham a si. Hi Thuthang ṭha hi ka zahpi lo ding a ti tikah ka uangpi tuk. Rome citizen ka sinak ka uangpi zet tiah mi nan ti men ding. Sinain Paul cun ziang a ti? Thuthang ṭha ah hin ngainep awknak ka nei lo lawlaw. Thuthang ṭha Pathian huham, rundamnak huham a rak um a si. Khenbet thu, Khrih thinglamtah par a thihnak thu a va mak lawmmam ve. Curuangah a zumtu hmuahhmuah cu kumkhua nunnak an si. Rul thu ah ka run kir ta ding. Cuih rul cun an lu ah maw, an ke ah maw, an hawng ah maw, an taw ah maw, a khuitawk an cuk khal a si le, cuih dar rul tarmi an zoh le ve tein an dam thluh mai. Cuvekin sual ih fanmi, nu le pa sualnak ah maw, rukruknak ah maw, sumpai lam ah maw, sualnak hi a phunphun in rul turnat tuarin, sual turnat tuarin leilung tlunmi hi kan thi ding a si. Ziangvek kan si khal le hrekkhat cu ṭongkam ah an ralring thiam zet, hnaṭuannak ah an ralring thiam zet, asinain rul ci thlah thotho, rul ih cukmi thotho an si. Ziangvek khawpin hnampi cang va si khal le rul ci thlah Satan ih fa thotho. Asinain zovek khalin, nauhak khalin, upa khalin, mitum, mifim, mithiam, mi aa, nunau, mi ṭawnṭai, pitar, zovek khal an si le rul turnat ih a thitu ding hmuahhmuah in rul cu an zoh le ve tein an dam ṭheh mai a si. Hallelujah. Cuvekin Jesuh Khrih cu mitum mite ziangvek miphun hrang khalah rundamnak ding hrangah Pathian in thinglamtah parah in pe zo a si. Zumnak thawn kan cohlan ih kan zoh ih, aw, amah lawnglawng hi kan hrangah nunnak a si ual. Hi dar rul lawnglawng hi ramṭhing ah ruahsannak um sun a si ual, ti ih a zohtu hmuahhmuah damnak an rak hmu vekin Jesuh Khrih lawng hi hi siatnak, hi thihnak, hi kumkhua hloralnak, hi camsiatnak sung ihsin luatnak um sun cu, aw, Jesuh lawng a si, tiah kan cohlan le ve tein, kan pom le ve tein, kumkhua daih in luatnak kan hmu. Cu lawng a si lo. Nitin te ih kan kekarnak khalah hin thinglamtah Jesuh Khrih ih an in tuahsak zomi, ka ṭheh zo ti a aumi ah, "It is paid in full." A zaten man pek fel a si zo timi hrangah nitin te kan ṭulmi hmuahhmuah Jesuh in bill a pe ṭheh zo si. Amen. Kan thlarau thinlung taksa a zate hrangah a tel a si. Kan taksa a ṭulmi khal Jesuh Khrih ih ka pe fel thluh zo a timi ah Jehovah Jireh a sinak hi nitin te ah kan ei le in khalah Pathian in a langter ding. Cross thu ah a phum aw hau khawh himi kha. Curuangah bill ka lo pe sak ṭheh zo. Cen aw, bill pek thluh zo si. Buffet kan ei tikah luh ve tein paisa pek thluh si zaten. Minung pakhat ah dollar fang 10 a si le fang 10, 20 a si le 20, 50 a si le 50. Pek fel thluh a si zo cun va luh ih cen men a si. Cuvekin thinglamtah parah Jesuh Khrih in, "It is paid in full, it is finished," a hmuhpi bi a ti le ve tein khatawk ih a ṭongfang ciang a si. "It is paid in full." Khami kha meaning ṭha bik si. Ṭheh zo, ka pe fel ṭheh zo, bill pek thluh a si zo, hip thluh a si zo, thinglamtah parah Jesuh Khrih in ziangkim hi a hip ṭheh zo. Curuangah kuat 1 Korin bung 1 cang 22nak ah, ziangahtile Jew pawl cun hminsinnak an phut ih Greek pawl cun fimnak an hawl. Jew pawl cun hminsinnak ziangmi a um pei ti ta rori an buaipi. Jesuh Khrih kha an ṭhelh a si. Hminsinnak thawn khat a si ko nain an zum cuang lo. Greek mi pawl khan fimnak an hawl ih ziangtin si pei tiah an fim ih an fimnak sungah an aa ṭheh, Pathian a ti. Minung fimnak cu Pathian aatnak hmanh a tluk lo. Cu tuini ah u le nau le nu, mi piangthar hrih lo kan si a si le Jesuh Khrih lawnglawng hi ramṭhing ah rul an rak tarmi kha luatnak a si vekin luatnak dang a um lo ho kho. Kan leilung hi ram ro ram car ho kho a si. Tu tla cu hi virus nasa tuk in in nuai hi. Cu lo khal dangdang khal a ra lai ding. Thih tuk ti accident khan kan thi thei. Ram ro ram car ah khi tawk ram tiang tiang ih dam le nung ih in thlengter thei ding lamzin pakhat lawng um Jesuh a si. Nitin te nelrawn ram car harsatnak ram kan fehnak ah zumtu cia kan si le thinglamtah ih Jesuh Khrih in tuah ṭhehsak zonak parah ṭhumawi in ka in duhdawt tuk, in zaangfah tuk, in ngaidam thluh, thianhlimnak laksawng in pe, a fa in pom timi pawl hi aw thinglamtah parah langsar zetin a langtermi a si. Cu lo ahcun kan fiang thei lo ding. Curuangah thinglamtah thu ih ruat sal in nitin ten Pathian duhdawtmi, Pathian ih ngaihsakmi, Pathian ih leimi, Pathian ih thianhlimnak, Pathian ih cohlanmi, Pathian ih fate, thlarau ih cencilhmi, rocotu ding, mi thianghlim pawl lak ih tlangleng ve, vanlam sinak neitu kan sinak pawl hi Khrih khenbet a sinak in fiang bik in in sim a si. Zumtu le nau le nu, khenbet, Khrih khenbet thu hi tuisun ni ah na thinlung taktak in ruat sal in Thlarau Thianghlim in kekarpi dingin, nunpi dingin, a tak ih hmangsuak dingin thluasuahnak kan zate hrangah in pesak hram seh. Amen.